Kaitor bono no subana. Tei Chakma, tei Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. আজকে অ্যাঞ্জেল চাকমা যে মারা গেছে। Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. घर में आया हूँ। हमारा एडीसी का सीईएम और ईएम डोली रियांग भी है, ईएम राजेश त्रिपुरा भी है और एमडीसी धीरेंद्र, वाईटीएफ के प्रेसिडेंट, यहाँ का हमारा लीडर हॉलीवुड चकमा, सुपर्णा खीसा, सब हम लोग मिलके एंजल चकमा के घर में आया हूँ। तो उसको हम लोग हार्टफेल्ट कॉन्डोलेंस उसका फैमिली को देने के लिए ये हमें आया हुआ हूँ। उसका माँ के साथ, उसका अंकल के साथ, सब फैमिली का सभी मेंबर के साथ हम लोग यहाँ में बातचीत हुआ है। एडीसी की तरफ से उन लोग को से छोटा सा अमाउंट 3 लाख रुपया दिया है। लेकिन हम लोग यही बोलना चाहूँगी कि एंजल चाकमा को, वो चाकमा है या देवबर्मा है या जमातिया है या रियांग है या फिर वो नागा है या फिर अरुणाचलीज या फिर बोडो या फिर कार्बी, ये समझ के नहीं मारा है। उसको मारा गया है क्योंकि वो हमारा जैसा चेहरा है उसका, उसका नाक चेपटा है। वो हम लोग इसीलिए प्रोटेस्ट कर रहा हूँ और जस्टिस के लिए आने वाले दिन में और भी हम लोग फाइटिंग के लिए रेडी है। हम लोग भी इंडियन है, हम लोग, we are not Chinese, we are Indian. तो वही हम लोग आज उसके घर में आके उनकी फैमिली के साथ, उनकी मम्मी की और उसकी रिदा के साथ यही बातचीत हुआ है कि हम लोग उसके साथ है और हम लोग पूरा महाराज का वॉरियर्स एंजल चाकमा की फैमिली के साथ है और हमेशा रहूँगा। अब हम लोग को एक साथ लड़ाई करना है। We are Indian, we are not Chinese. Chwng tini Masmaro phaijak Angel Chakmani boni family rok bai malainai hinwi. Ani logi o tongo chini borom gwnang minister, teibo EM Rajesh Tripura, Dolly Reang, teibo MDC Dhirendra Debbarma, Hollywood Chakma, oroni chini leader Suparna Khisa, teibo chini zonal chairman rok tongo. Chwng kaisa no chini naharmung bubagrani uansukmung bai bubagra puila o no ADC ni hoite rang rwnani bagwi sakhlaijak, hinkhe bono chwng chini Angel Chakma to thwi thangkha, haiphano bono kiphil maya phano boni srado onusthan o kisa masa chwng chubajak na twi hai hwnwi chini bubagra chini ADC ni hoite rang rwani bagwi chwng salaiwi tini phaiwi boni buma Angel Chakmani bumano chwng tini cheque yaphakha. Amount hisabe onek kom wngnai, haiphano omo chini hamjakmani chini thansani kaisa mari. Chwng phainai salo bo haino boni jekono legal procedure khaithani rogo chwng teibo chubanai. Chwng legally tei physically je jagao bono chubani nangnai bono chwng chubalainai. Chini Maharaja to chwngno jephru phru no guidance khai tongo no. Hai hwnwi tini chwng o jagao phai sok phaijak chini Angel Chakmani boni family ni thani o. Hinkhe chwng cheque rok yaphalaikha. Hinkhe aswkno hambai. 3 lakh, 3 lakh ADC ni hoite chwng omo khaikha, hwnkhe aswk.